ຂ້ອຍຂໍຄິດເບິ່ງກ່ອນ. ເຮົາເວົ້າວ່າ Let me think about it. Let me think about it. ຂ້ອຍເວົ້າແທ້ໃດ໋. I mean it. I mean it. ອີກລະ. ເຮົາເວົ້າວ່າ Not again. Not again. ເຈົ້າກ້າຫວາ ຫຼືວ່າເຈົ້າກ້າບໍ່? ເປັນປະໂຫຍກຄຳຖາມ. Don't you dare. Don't you dare. ຕາອີ່ຕົນເຈົ້າເດ ຫຼືວ່າເປັນຕາອີ່ຕົນເຈົ້າເດ. Poor you. ຟັງເວົ້າຄືນ. Poor you. ຈຸດແຕກຫັກ. ເຮົາເວົ້າວ່າ Breaking point. Breaking point. ເທື່ອລະໜ້ອຍ. A little by a little. A little by a little. ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານຫຼາຍ. Don't be too scared. Don't be too scared. ຄຳວ່າດູແລຕົວເອງດີໆເດີ. ເຮົາເວົ້າວ່າ Take care of yourself. ຟັງເວົ້າຄືນ. Take care of yourself. ຄຳວ່າໂຮງຮຽນກໍຊິປິດເປັນເວລາ 1 ເດືອນ. ເຮົາຊິເວົ້າວ່າ The school will be closed for a month. ຟັງເວົ້າຄືນ. The school will be closed for a month. ຂ່າວປອມ. Fake news. Fake news. ຮຽນໂດຍຕົນເອງ. Self study. ຟັງເວົ້າຄືນ. Self study. ຄິດຮອດໂຮງຮຽນ ແລະ ໝູ່ຄູ່ເດ. I miss the school and my friends. I miss the school and my friends. ອ່ານໜັງສືຢູ່ເຮືອນ. Read books at home. Read books at home. ຂ້ອຍຢາກໄປໂຮງຮຽນລະເດ. I really want to go to school. I really want to go to school. ຍາມໃດໂຮງຮຽນປິດ ແຕ່ເຈົ້າພັດຢາກໄປໂຮງຮຽນ? ເປັນສຳນວນເນາະ. ໂຕນີ້ເຮົາຊິເວົ້າວ່າ You want to go to school when the school is closed. You want to go to school when the school is closed.